bhalosa, pangri pangdor, jengtoi jengni arni long. Adam asa, pangri pangdor, jengtoi jengni arni long. Ikai kanghon suri, panopi lanang phansi. Nikai kanghon suri, panopi lanang phansi. Kardom Karbi Anglong. Kadokave aphan tame adap kimi kardom pipajir-iklo. Pini neli kedo ke ladak Rongchar Dolamara alongsi do ho. Ladak adam asar do. Ladak area isi amat, dak Dolamara area isi amat, Botor Teron rong pen, dak Rongchar. Pinso hem abangke Botor Teron rong lo, Rongphar, Ronghang hem. Dak arloso hem abangke Singnar hem, dak Rongchar abang lo ho. Lasi neli tame nangchedang-idun jo, neli tame Dolamara havar si dolo. Si nangtum labangso video kecheng pen jut-an lang tha. Lang pen kecheng pen jut-an langpo pusi ningthelo. Dei biya. Adam asar video le pangcheng nang ante. Dalo. Rong ho, rong asar. Ini pu, itum malo pu, iman ipek pen, dokok apot, itum ta pu, eka hudi cheng ni pu ho. Amat chomang mang ke, teke de ni pu ho. La hudi cheng no. Ai. Mi atum lo atum. Joto dap dap, joto dap arni. Barmi adap le, Barmi arni le. Nirum, neli marum le, neli maram le. Humri kevang ke, humpat kevang ke. Piching alam lo ma, piching akilo ma. Sar pen, lar pen, kethe pen, keding pen, khoi pen, moja pen, kesuk pen, ejang pen. Kekri pen, kesar pen, jengtoi kevang ke, jengni kevang ke. Nangli ong kengri, nangli ning ong kengri. Kerem nangchepangduk ke, chepangduk ke. Piching alam lo ma, piching akilo ma. Non, kenong apor tong, kesim apor tong. Chini dorde kedo lo ma, aji dorde kedo lo ma. Mate, jo. Nangli sar pen, nangli lar pen. Lang kongkai kedo lo ma, kongkai kedo lo ma. Mate jo. Japek chichi kedo lo ma. Jahai chichi kedo lo ma. Mate. Ser bong chin dokok, ro bong chin dokok, ser bang ta dokok, ro bang ta dokok ke. Bang, si horson, si ro horson ra, be horson ra. Si hor dokok, be hor dokok ke. Chomang mang ke thekthedet, chomang mang ke thekthedet. Lasi, nang hudi nangkoklo, nang pusi nangkoklo. Mesar atum, Rongphar atum. Tangte Teron arong, arong asar, akan ketum bi, itum arat meeting atum, aku sejo, dak jo, Singnar hem along, bang, Lake kesar, kesar. Latum kok kosi. Ejang ahin pen tangka. Neli aphansi thekthedet, dilidet, thekthedet, sita. Lam thedet sitame chokche neli sita ta. Mati, iyai pu kosi aphansi. Achai to nangsi koklo, to nangtum jo lasi. Neli vangbom. Neli nang kethak do nangbom. Kechokche do thai ke neli do tha. Laso kechokche along, laso kiri lo. Neliphan diya ni pine pu neli diya nangchehanglo, aso kena tonlo. Anam, jadi betul. Ahok lo tema ong atum, arnam atum, chiklo recho atum, arni recho atum. To dap adap le, to dap arni le, pini arni le, pini adap le, barni adap le, barni arni le. Jo nelitum, nanglimek atum, nanglilim atum. Rong pen, nelitum, rong pen, rup pen, arbung pen, arki pen, sar pen. Sarpi pen, sarpo pen, riso pen, riso pen. Pini jo. Pini jo. Kibi pen, kibi pen nelitum. Jengtoi kevang, jengni kevang. Suri alam ta kali, pharo alam kali, ari alam kali, ari alam kali. Nelitum hithi pen ta kali, borwa pen ta kali, tiyong pen ta kali, tihi pen ta kali. Mate jo. Ahok lo tema nangle pala, tum ke palamo. Non ke pini ke, chokeng apor lo, chodam apor lo, choti apor lo, bati apor lo, choti tonghoi apor lo le. Pini arnisi ke, pini san ke. Hen achili kehang, biru achili kehang, chili dorde chot, ari dorde chot, chodam ta kali ong atum arnam atum. Nangtum ke ke-on ar, ke-or atomo, kechan atomo. Nangli ordunpo, nangli chanpo. Chesik damnon, chedang nangnon. Neli so lapen nangli so. Chingbar dokok, chingdon dokok pusi. Pangri lonang, pangdon lonang. Chesik damnoi pu, chedang damnoi pu. Nangtum, hukum neli kipi, ora neli kipi. Apotsi nelitum. Langpong chothai chot. Asok tema asang sitame nelitum. Chot langpong chothoksi nelitum. Pini jo. Dordedet, phophedet, onghedet, akhi sitame nangtum along. Bangso bong ching, bangso bong krong, bangso bantar sop ichi, swarak chidhir ke. Nanglitum along, nangtum angno nangkapale ke. Suri alam kali, pharo alam kali, ong atum arnam atum. Nelitum arbi alam kali, ari alam kali. Jo. Rongber pen, rongthak pen, nelitum lang kongkai kali, ki kongkai kali, lam bat kedo kali, ki bat kedo kali. Apotsi ong atum arnam atum. Nelitum aphan ke-or alamsi, kechan alamsi. Neli orpo, neli chanpo pu, nanglitum alam chai, nelitum lam chedon, ki chedon, chedon ke. Pini arni ke, pini adap ke, nove jo nove asan, barmi arni, barmi adap ke. Nelitum ke adam neling thunoi, asar ning thunoi pu alamsi nelitum ke bangso man aso pen, bangso bangkal aso, phar aso, rang aso chidhir, bongchin bongkrok. Ser bongchin, ru bongchin. Nanglitum angno nangkapale lo te ong atum. Tha ari tu mana baju pina tu. Aku bi. Aku bi apa saja? Apa tu? Ni, ni. Pachiphin lo pute, lake kopilo, juta macam tu main pachiphin. Ah, chalo bonte. Nelitum aphan tangka 20,000 nangpikan. Nanti kan isi. Oke la, la, than tu la kopi pusi la hangdet ma. Building sumpot. Building sumpot. Adam. Adam. Oh. Pitu kijun kitem kedam. Adam. Ador thanu. Oh, lapen arlo do kepon adam 500. Jo keche me bohi number 1. Building sumpot kechingthang adam 5000. Oh, keklem kedam kepachun adam. 5000. Oh. Kecho. Oh. Kecho kejun kiru kethai adam 5000. Oh. This one, 20,000. Hang rong bang nang pedo. Longle, longle. Gate par de la siya na. 1500 aja pare si, pare. Chalo, chalo, oke. Itu sudah ada rambut. Chalo. Kai dingpi abangke inghon pon nangpo. Di. Doji ma ave ma, peme doji ma ave ma. Non ma kate, Roplin Singnar pi aphan, mama tengno, I love you pu gang nangpo. Roplin Singnar pi, I love you. I love you. Thank you. Ta, ta, ta. Kardom. Pini ke biya hem dam-i puja. Pini ke Pinso hem apailo, arloso hem atum tanglo, pini pinso hem apai dampo pulo jo. Rupsika lagi, Rupsika lo. Ma hem lo ke? Ha? Ma hem lo? Lo. Dak ke ho? Ronghang hem. Jo, pini biya hem si lo, tumi arloso hem lo, pini ke dak pinso hem lo, dak Rong Putol Teron arong, Rong hem si lo jo, pinso hem apandal lo jo. Tumi arloso hem tanglo, pini ke dak pinso hem apai lo jo. Lahenlo pandal ke jo, nangme-o jo. Lahenlo jo. Klang, klang, klang pame. Koi bija kam kadokave tanglap pen. Abang ke la-an avelo te jo. Dum kadokave kecheng pen ke la-an video dak langlo pusi ning thelo. Lasi video abang anlo te. Kardom kadokave teme dumi thak me. Kardom.